nüüd läheb Kenno Kink . debüüttank . esimest korda . ja Kenno Kink on esimest korda ja Kenno Kingile tegelikult tehnilises öeldi ka , et kui sa nüüd sõidad siit 250 lõhki , siis sa pead uue kiivri otsima endale , sest Kennol on natukene liiga mittestandardne kiiver selliste kiiruste jaoks , aga järgmine auto on ka äge , Tarmo Sild . kindlasti , see auto on mõeldud kiiresti sõitma , et see aerodünaamika ja kõik , et see . seda autot on ka linna vahel ikkagi päris tihti liikumas näha olnud , et Tarmo kasvab kiivri maha jätku , on see ei ole . ta on kaaluvõitja . et kindlasti praegu .